السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار، ونعوذ بك من النار، ومن فتنة المحيا والممات، ومن شر المسيح الدجال، ونعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيئ الأسقام وجميع الأمراض يا رب العالمين. Alhamdulillah. Samo-samo kito bersyukurlah kepado Allah Subhanahu wa Taala, yang mano Allah Taala memberi lagi maso untuk kito samo-samo bersyukur kepado Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, alhamdulillah, perkaro yang sayo ingin berkongsilah dengan muslimin muslimat yang ikut program Mafatih Ramadan, Kunci-Kunci Ramadan, dan program Anda Tanya Kami Jawab di male ni, insya-Allah kito jadikan maso luwe kito saat ni tu untuk manfaat lah, insya-Allah, itu sajo. Kerano kito semuo maklum bahawo kito tak buleh ke mano-mano. Stay at home. Kito duduk kat rumoh sahajo. Tapi alhamdulillah, walaupun kito tu logo atau ore panggil apo ni, stay at home, tapi sebenarnyo kito duduk di dunio teknologi global. Nah, kito dapat menghubungi ore melalui Facebook, melalui internet, Instagram dan WhatsApp, Line dan mace-mace lah, alhamdulillah. Dan hari ni nyo kito sambung lagi apo hok yang kito ngaji dan kito sambung lagi apo hok kito doh berkongsi semale, iaitu tentang masalah sunat-sunat puaso. Apo dio sunat-sunat puaso? Makno mustahabbat as-siyam, sunat-sunat ketiko kito berado di dale puaso ni, dale bule puaso ni, apo hok yang kito keno buat? Pertamo, iaitu kito segerokan buko puaso. Kito segero buko puaso disunatkan bagi ore hok yang berpuaso, dio segero buko puaso apabilo telah yakin bahawo telah jatuh matahari. Apabilo dio yakin jatuh matahari, mako hendaklah dio segerokan buko puaso. Kerano ado hadis daripado Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, bahawaso Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, Nabi kato, "La yazalun nas bi khair." Sentiaso atau la yazal, makno sentiasolah manusio itu bi khair. Manusio tu masih tetap, masih dalam kebaike, ma ajjalul fitra, selamo dio segerokan buko puaso. Jadi, disunatkan kito segero buko puaso. Dan ado hadis riwayat Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sabdo, Nabi, "La yazal hazad din," ini agamo masih tetap zahiran, zahir, nyato, jelas, ma ajjalan nasul fitra, selamo segero oleh manusio, ore Isle yang berpuaso sani, al-fitra, buko puaso. Kerano kito segero buko puaso ni jugo selain daripado kito turut perintoh Allah dan turut sunnoh Nabi sallallahu alaihi wasallam, kito jugo kito menyalahi, kito tak serupo denge al-Yahud an-Nasara, denge ore Yahudi dan Nasara yang mereko itu berpuaso dan mereko itu tangguh. Mereko itu lambatkan buko puaso, mereko itu tangguh buko puaso. Sebab tu kito sebagai ore Islam, selain daripado kito turut perintoh Allah Subhanahu wa Taala, kito jugo di maso yang samo, maknonyo kito menyalahi, wi tak serupo denge, iaitu al-Yahud dan an-Nasara. Itu di antaronyo lah, di antaronyo. Sebab tu kito sebagai ore Islam ni, maknonyo kito keno, apo ni, segerolah apabilo kito puaso. Nah, itu kerano itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan satu laginyo yang keduo, yang keduo ni iaitu kito buko puaso denge rutab, iaitu tamar, buoh tamar Mekah. Atau buoh tamar betul. Tamar Mekah tu panggil rutab, hok yang Mekah. Sebab tu disunatkan bagi ore puaso sakni bahawo dio buko puaso di atas rutab. Maknonyo di atas tamar-tamar Mekah. Sekare loni ni mudoh lah dapat. Nanti dekat puaso ni banyok ore-ore jua. Tapi tak pasti tahun ni tu nok buleh buko denge buoh tamar ke dok, kito tak pastilah. Kerano mungkin ekspor atau import, nah, iaitu ore hok, apo ni, supply bare masuk sakni tu tak pasti kato nok berjale lancar ke dok kerano, apo ni, corona ni. Dan kalu takdok buoh tamar rutab, iaitu tamar Mekah, mako buoh tamar betul. Dan kalu tak dapat jugo, takdok buoh tamar, mako kito minum air beberapo tegok, air sejuk lah. Kerano ado hadis riwayat daripado Anas radhiyallahu anhu, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahawo Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yuftiru, adolah Nabi buko puaso qabla an yusalliya, sebelum Nabi sembahyang, ala rutabat, di atas beberapo biji kurma Mekah. Fa in lam yakun rutabat, jiko tidok ado io di atas rutab, iaitu di atas kurma-kurma atau tamar-tamar Mekah, fatumairat, mako buoh-buoh tamar betul. Fa in lam yakun tumairat, kalu takdok buoh tamar betul, hasa hasawat, Nabi minum beberapo tegok, min ma, daripado air. Ha, tu Al-Faqir Suhaimin tanyo, "Assalamualaikum, babo, apo khabar?" "Alhamdulillah. Alhamdulillah, takdok gi ke mano-mano lagi lah." Takdok gi ke mano. Doh kerano minggu baru ni tu cuti. Pah tu pulo insya-Allah Selaso ni lah akan tubik gi, Selaso Rabu. Pah tu takdok lah. 2 hari lah. Ha lah tu. Dan ado jugo hadis riwayat daripado Salman bin Amir radhiyallahu anhu qala, dio berkato, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Idza aftara ahadukum," apabilo buko puaso oleh seorang di antaro kamu, "falyuftir," mako hendaklah dio buko, "ala tamrin," di atas buoh tamar. "Fa in lam yajid," mako jiko tidok ado, "falyuftir ala ma," mako hendaklah dio buko puaso di atas air, "fa innahu tahur," mako sungguh air itu bersih. Ha, tu duo. Yang tigonyo di antaro sunan atau sunanu as-siyam, sunat-sunat puaso jugo iaitu ad-du'a indal iftar, iaitu kito berdoa ketiko buko puaso. Doa ketiko buko puaso sakni tu mustajab, diterimo oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sebab tu disunat kito ingat doa dan kito baco doa ketiko kito buko puaso, kito kato, "Allahumma laka sumtu," ya Allah, kerano Engkaulah, sumtu, aku puaso. "Wa ala rizqika," di atas rezeki yang Engkau beri kepado aku ni, "aftartu," aku buko. Nah, "Zahabaz zam'u," telah hilanglah dahago, "wabtalatil uruq," dan tekok pun basoh, Wa thabatal ajru, dan telah sabit pahala, insya-Allah, jika dikehendaki oleh Allah. Kerana gapo? Kerana ada hadis riwayat daripada Muaz bin Sahrah rahimahullah, qala, Muaz kata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza sama, apabila puasa, thumma aftara, kemudian Nabi buka, qala, Nabi kata, Allahumma, ya Allah, laka sumtu, kerana Engkau aku puasa, wa ala rizqika aftartu, dan di atas rezeki Engkau aku buka. Dan ada setengah orang tanya saya lah, deh. Lepas tu, dhahabaz zam'u wabtala'atil uruq wa thabatal ajru insya-Allah. Nak baca bila? Ada setengah ulama kata, hok ni ni selepah daripada kita makan. Dan ada setengah kata, baca selalu dengan iktibar kata, apa ni, iktibar ma sayakun, iaitu barang akan berlaku, iaitu menunjuk di atas kita yakin dengan Allah, iaitu thabatal ajru insya-Allah. Akan tetap pahala. Itu pun doa ke? Bila doa ni tak ada taqayyud biz zaman. Tak ada terikat dengan masa. Sebab itulah boleh. Nah, dan riwayat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qala, kana Nabi, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza aftara, apabila Nabi saat ni buka, qala, Nabi sabda, Nabi baca, zahabaz zam'u, hilang dahaga. Wabtala'atil uruq, bila telah buka, bila siap buka siap dah, Nabi kata, zahabaz zam'u, hilang dahaga. Wabtala'atil uruq, basah tekak. Wa thabatal ajru, dan telah sabit pahala, insya-Allah taala. Insya-Allah. Nah, lah tu. Jadi, Suhaimin tanya, kalau kita solat dalam dua rakaat, tiba-tiba keluar darah kaki sikit, batal atau tidak ba? Tubik darah deh. Tubik darah ketika semaye deh. Nanti darah ni kalau kita tengok ni dia ada, nah, jadi darah ni sebenarnya kalulah nanti nak tengok sikit. Nah. Kalau tubik darah. Kalau tubik darah ni, tubik darah sikit. Tubik darah sikit ketika hok ni ni, hok ni ni khilaf di antara hok ni ni tengah-tengah semaye deh. Iaitu kalaulah apabila tubik darah sikit, nah, kalau sikit saat ni tu dimaafkan lah. Kalau sikit tu dimaafkan, kalau tubik sikit. Nah, kalau banyak saat ni tu, maka hok tu tu dia kena potong, kena qat'us salah lah, dan dia kena gi basuh lah. Dan kalau sikit tak apa, sikit saat ni tu urfan, pada uruf lah. Sikit pada uruf. Sufian Ahmad, ni sahabat saya dah. Jazakumullahu khair wa barakallahu fikum wa nafa'allahu bikum al-ummah wal Islam wan nas ajma'in ya rabbal alamin. Terima kasih Sufian, Ustaz. Ustaz Sufian ni sahabat saya, terima kasih yang tolong berdoa lah. Insya-Allah kita sama-sama berdoa lah, insya-Allah. Tak ada nak gi mana lah, Ustaz. Jadi kita pun nak kena buat lah setiap malam apa kita boleh buat. Deh, ni pun masuk buat pun lari-lari anak ke. Gi duk nusuk sikit lah. Jadi kita nak kena gi cari tempat hok sunyi sikit deh. Dalam rumah ni, anak tak karu ke apa semua, gitu je lah. Untuk kita nak berkongsi dengan muslimin muslimat. Dan hok ni ni, dia kata, wabtala'atil uruq wa thabatal ajru insya-Allah. Dan serupa tu juga disunatkan bagi orang puasa ketika di sisi iftar saat ni tu bahawa dia berdoa pada Allah. Kerana doa dia tu mustajabah. Doa ketika tu tu mustajab. Nah. Kopi hitam ni buleh dok kito puaso sunat serto dengan qada? Buleh ke dok kito puaso sunat dengan qada? Gini. Ulama, jumhur ulama mengatakan buleh. Deh. Tapi gini, kalu kito nok puaso sunat serto qada, kito poso hari Sena contohnyo. Bilo kito poso hari Sena, kito akan dapat pahalo hari Sena jugo. Dan apabilo kito puaso hari Khamis, kito akan dapat pahalo Khamis. Dan apabilo kito qada ayyamul bid, iaitu hari-hari ceroh, iaitu 13, 14, 15 tengoh bule Isle. Contohnyo nisfu Sya'ban, sebelum nisfu Sya'ban, 13, 14, 15, mako kito akan dapat pahalo ayyamul bid, iyolah tu. Kalu kito puaso hari Asyura, kito akan dapat pahalo, kito qada hari Asyura, akan dapat pahalo sunat Asyura. Bilo kito qada hari Sena Khamih, kito akan dapat pahalo Sena Khamih. Bilo kito qada ayyamul bid, 3 hari, 13, 14, 15 ayyamul bid, hari ceroh. Saat itu kito akan dapat pahalo hari tu. Lah tu. Kalu kito tok niat sekalipun, kalu kito tok niat sekalipun, kito jugo dapat pahalo bilo kito qada betul dengan hari tu. Contohnyo kito qada hari Asyura, hari Tasu'a, kito akan dapat pahalo hari Tasu'a Asyura. Bilo kito qada hari Arafah, kito akan dapat pahalo sunat puaso Arafah. Lah tu. Ha, ni hok tu. Neh. Ha, jadi, doa ketiko buko puaso tu mustajabah. Dan kito lah nasihatlah kepado puak kito semuo ni, bilo kito nok buko puaso, sebelum lah sayo ingat tok-tok guru lah deh. Tok-tok guru ni setiap kali nok buko puaso dio akan mari lebih awal, turung juhide di rumoh dio tu, dio turung tunggu, contohnyo ado 10, 15 minit, 20 minit dio turung. Turung saat itu dio baco gapo? Dio baco qul huwallah, baco qul hu ore panggil, buat arwah sikit tu molek. Molek kito baco arwah, iaitu kito baco ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Al-Fatihah. Kito baco qul huwallah 40 kali ko 20 kali, apo kito mampu, kito mengatik sikit banyok. Kemudie kito berdoa. Kito berdoa minto sampaikan pahalo saat ni kepado ayoh kito, mok kito hok mati doh, tok kito, be kito. Kemudie kito berdoa jugo minto Tuhe terimokan puaso kito. Kerano maso tu, tu maso mustajab, maso hok mustajabah. Kerano gapo maso tu maso mustajabah? Kerano ado hadis riwayat daripado Abdullah bin Umar bin As, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam qal. Bahawo Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, Nabi kato, "Inna lis-saimi," sesungguhnyo bagi ore puaso, "inda fitrihi," di sisi bukonyo, buko puaso saat itu, "da'watun la turad," iaitu doa yang tidak ditolak. Doa yang tidak ditolak. Bilo seore saat itu gi baco atau gi berdoa ketiko dio buko puaso. Dan ado hadis riwayat lain lagi, adalah Abdullah bin Umar, apabilo dio buko puaso, dio kato, "Allahumma bi rahmatik," ya Allah, dengan rahmah Engkau, dengan kasihan, apo ni, kesian belas Engkau. Nah, rahmah ni nyanyo. Dengan sebab nyanyo Engkau kepado kami. Allati wasi'at kulla syai'. Rahmah Engkau, ya Allah, yang luas semuo perkaro. Ighfirli, hendaklah ampun bagi aku doso. Dan ado riwayat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, bahawo Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, Nabi kato, salasatun, tigo, la turaddu da'watuhum, tidak ditolakkan doa mereko, iaitu pertamo, as-saimu hina yuftiru, iaitu ore puaso ketiko dio buko, wal imamul adilu, dan kepemimpin yang adil, wal mazlumu, dan ore hok dizalim. Semuo ni tidak ditolakkan doa dio. Yang keempat, iaitu disunatkan kito wak make atau kito jamung ore puaso. Disunatkan kito jamung ore puaso kerano lah no tu, iaitu disunat bagi ore Isle saat itu ajok ore puaso saat itu untuk make dan wi make, wak buko poso kepado dio ketiko buko poso. Kalu dio tok mampu lah, nah, kalu dio tok mampu, nah, kalu tok mampu, mako wilah kepado dio, buatlah, berilah kepado dio buoh tama, minum air sikit atau susu. Nah, yo, moh kito ni tok jadi budayo. Moh kito tok jadi budayo. Jadi moh kito ni bilo nok wak buko poso keno beradong. Keno buat hide. Hide tu pulok parok. Nah, tok semestinyo. Kalu buat gitu tu molek lah. Tapi kalu takdok buat gitu pun tok apo. Dan contohnyo lah, kito nok wak buko poso, kito takdok duit. Kito beli murtabak, contohnyo 10 te, kiring ore duk sejik, kiring ore tepi rumoh. Nah, kito beli manih 10 bukuh, misal kito bagi ore tepi rumoh, adik-beradik kok tepi rumoh sakni. Tu semuo sakni tu. Nah, kiring beli air batu. Contohnyo, kito borong air batu di depe rumoh kito sakni tu, setiap hari beli katik besa sakni tu, beli 60 kok yo boh. Kherok pete-pete tu kherok. Ore sapo kok tepi rumoh kito nok mari beli air batu, mari beli, apo nok ambik air batu, ambik, bagi free yo. Doh 60 kok sehari, 60 kok sehari, 1800 baru sebule. Kito wi air sakni, air batu, demo tok keno beli di kapung kito, mari ambik hok kito, kito beli siap-siap taruh. Dan untuk buko poso tu pun ado, nah, kelebihe. Nah, supo tu yo, buko poso. Kito wak buko poso belako. Kalu kito takde, contohnyo kito wak, kito holo duit ke masjid ke. Nah, itulah. Kerano gapo ni? Kerano ado hadis riwayat Zaid bin Khalid, nah, radhiyallahu anhu Al-Juhani, iaitu anna an-Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, Nabi tu, "Man fattara sha'iman," sapo hok buat buko poso kepado ore, atau wi buko poso kepado ore, falahu, mako bagi dio, mithlu ajrihi, seumpamo pahalonyo, la yanqusu min ajris sha'imi syai', tidok kure daripado pahalo ore poso sesuatu. Sapo hok masuk 什么红圈 doh, 什么红圈 lah doh. Kerano kito nok, lah ni penting sangat lah hal poso ni. Sungguh pun kito dok denga nak tahun, tapi terlupo nak tahun, mace gitu lah. Sebab tu kito ni buatlah. Nah, apo ni kito share banyok-banyok, insya-Allah. Dan sapo nok tanyo tu buleh berkongsi, buleh tulih, buleh apo, nanti sayo tengok, sayo jawab, insya-Allah. Nah, apo sayo mampu lah, kalu tok mampu gak nanti male esok pulok, gitulah. Dan berkato setengoh sahabat, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, laisa kulluna, buke semuo ore kito ni, yajidu ma yufattirus sha'ima." Jadi sahabat kato, "Ya Rasulullah, buke semuo kami ni ado ma yufattirus sha'im, ado bare hok buleh buat, buleh wi kepado ore poso." Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Yu'tillah hadzats tsawaba," Tuhe memberi ini pahalo, man fattara sha'ima, mereko hok buat buko poso pado ore poso, ala tamrah, di atah buoh tama, au syurbati ma, atau seteguk air, au muzqati laban, atau apo ni, segelah susu contohnyo. Mako semuo sakni tu buleh pahalo belako. Ahmad Toh Dong, dio kato, "Assalamualaikum Ustaz, sayo sakit belakang dan sayo duk pakai tali jabir kencing. Adakah buleh jamak sembahyang dengan satu wuduk dengan sebab susoh sayo masuk ke bilik air?" Jadi kito, yo sebenarnyo, nah, ado sakit belake, nah, dan sayo duk pakai tali jabir kencing tu lah, adakah buleh jamak semaye dengan satu wuduk dengan sebab susoh sayo masuk ke bilik air? Jadi, Ahmad, nah, masalah ni nyo iaitu apo ni, kalaulah kito kias di atas ore hok salsil baul, iaitu ore hok tubik air kencing sokmo sakni tu, dale kitab fiqh sebutnyo iaitu dio hendaklah dio ambik waktu, dio ambik wuduk setiap kali masuk waktu. Apabilo masuk waktu, dio ambik wuduk, selepah pado masuk waktu, dio ambik wuduk, niat mengharuskan semaye. Dan sudoh semaye sakni gak, dio buleh semaye sunat, dio buleh semaye, apo ni, buleh semaye apo ni, buleh baco Quran deh. Pah tu pulok yo nok semaye fardu hok yang lain tu, yo nok keno ambik semulo pulok. Tu caro-caro hok salsal baul. Dan bendo ni bendo hok tubik air kecing sokmo. Sebab tu, bilo tubik air kecing sokmo ni, sayo raso turuk apo hok ore hok salsal baul sakni tu tok buleh jamok kito kiro tu. Nah, kerano sakit tu sakit sungguh, tapi dio sakit sakni tu dio nok keno ambik wuduk setiap kali masuk, nah, waktu. Maknonyo penyakit ni tok leh nok, apo ni, tok leh nok jamok lah kalu kiro. Deh, tu dak. Dak. Jadi, nanti kito nok tera tengok jugolah hukum-hukum hok tu, hok kito pehe lah. Nah. Nanti sayo nok tengok lagi, nanti sekejap nah. Ahmad Todong ni dio kato ado sininyo, ado sayo tengok dale fatwa ni, kato wajib semaye di atah ore Isle, di atah mano ado iyo. Nah, selamo mano dio masih ingat lah. Jadi, apabilo sore tu sakit jadi kuaso atah semaye diri, mako hendaklah semaye diri. Kerano Nabi kato, dah, "Salli qa'iman," ke? "Salli qa'iman fa illam tastati' fa qa'idan, fa illam, apo ni, fa illam tastati' fa ala janbin." Tu hadis sahih. "Fa illam tastati' fa ala janbin," ke, ado satu riwayat mustalqiyan. Jadi semuo sakni tu, dan ado hadis pulo daripado Imran bin Husain, dio kato, "Kanat bi bawasir." Dio ado jadi bawasir. "Fasa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam," dan aku tanyo Nabi, qala, Nabi kato, "Salli qa'iman." Suruh semaye berdiri, "Fa illam tastati' fa qa'idan, fa illam tastati' fa ala janbin." Jadi, kalaulah dio kuaso di atah berwuduk, mako hendaklah wuduklah dio. Kalu dio tok kuaso, mako hendaklah dio tayamum. Lah itulah. Dio sebut sini dale fatwa ni, yo. Sayo tengok ni, dio kato keno, dio kato hok masalah ni yusalli ala hasbi halih. Semaye ngikut keadae dio. Mislu sahibis sals, iaitu supo ngan ore salsal baul. Nah, dan supo mar'ah al-mustahadah. Alah itulah. Nah, apo ni, buatlah itulah. Kito tok tahu lah hok lebih pado tu. Ha, tu. Krui ni Hamak yo kato สอบถามบ่ค่ะ คนที่ไม่ได้ปอซอสุนัตในทุกวันจันทร์และวันพฤหัส ในช่วงก่อน 15 ชะอ์บาน สามารถจะปอซอในวันนิศฟูชะอ์บานได้ไหม หรือไม่ Nah, buleh. Nah, kito nok poso nisfu, ketiko poso nisfu sakni tu pun buleh. Nah, takdok gapo poso ni, ore panggil, ma min abdin, nah, yasumu yauman illa ba'adallahu, malaikat Tuhe menjauhkan, nah, min, fi, apo ni, ado sebut hadis kan, iaitu tidak ado seore hambo yang poso satu hari, melainkan Tuhe jauhkan dio daripado api nerako tu sab'ina kharifan, iaitu 70, nah, kharif, 70 tahun. Tu, ma min abdin yasumu fi sabilillah, tidak ado seore hambo hok yang poso, nah, di jalan Allah Subhanahu wa Taala, satu hari dio poso kerano Allah Subhanahu wa Taala, melainkan, dan illa ba'adallah, melainkan Tuhe jauhkan bidzalikal yaum wajhahu, dengan sebab hari poso tu, diri dio anin nar, muko daripado api nerako, sab'ina kharifan, 70 tahun. Jadi, bulehlah poso sakni, cumo sunat nisfu betul sakni tu, hok ado kelebihe nisfu sakni, nah, ado qiyamul lail, puaso sakni tu sunat, buleh kito nok puaso bilo-bilo, kerano puaso sunat ni disyariatkan sepanje maso, cumo hok ado hok masyru'ah secaro digalakkan, iaitu hari Sena, nah, hari Khamis, hari Asyura, hari Tasu'a, Asyura, hari Arafah, sittan min Syawal, ayyamul bid. Lepah tu pulo kalu hok lain pado tu gak, sunat biasolah. Kito nok gi kato, apo ni, sunat secaro supo ngan hari Tasu'a, Asyura tu takdok lah. Tapi kito nok gi qada pado hari tu buleh. Deh. Ha, tu buleh kito nok qada pado hari tu. Ha, lah tu. Dio kato apo ni, Nujum, dio kato bayar fidyah puaso dengan berah secupok sehari bagi orang tak mampu berpuasa, kemudian bayar sekaligus 20 cupok kepada fakir miskin, adakah boleh? Jadi kito nok bayar sakni tu kito keno bayar kepado seore miskin sakni tu mudun dan satu cupok. Setiap ore miskin sakni tu kito bayar satu cupok balah tu. Nah, kalaulah kito nok bayar 20, sebenarnyo kito keno bayar setiap hari sakni tu satu cupok. Tapi kalu kito tok bayar ketiko tu, maknonyo kito masih lekat di atah zimmah kito, iaitu menjadi wajib di atah kito sakni tu keno bayarlah. Maknonyo kito bayar sekaligus pulok lepah doh tu pun tak apo, lepah doh zimmah kito. Ha, lah tu. Dan Amiruddin Nasrin, assalamualaikum. ได้ Huda โครงการ สถานการณ์โควิดปัจจุบัน เราจะละหมาดร่วมญะมาอะห์ได้ไหม Buleh ke dok kito nok semaye jemaoh? Semaye jemaoh ni buleh, tapi di rumoh kito. Di rumoh kito disunatkan kito semaye jemaoh. Nah, walaupun di rumoh kito bersamo dengan isteri, bersamo dengan anok kito, bersamo dengan apo ni, nah, lah tu. Deh. Jadi buleh kito, apo ni, buleh kito semaye di rumoh lah. Adapun kito nok semaye di masjid sakni, keno tengoklah. Deh. Kalaulah pihok masih risiko atau peluwe ukat nok berlaku sakni tu, mako pado ketiko tu, apo ni, pado ketiko tu kito keno, apo ni, tok leh lah deh. Kerano payoh gak bendo gini ni. Ha, ni ado ore hok, oh, no, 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 no. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maaf. Ado apo ni, dale ado ni Abu Hasun ni, sahabat sayo ni ado sebut dale mazhab kito Syafi'i ado satu kaul yang kato buleh jamak. Ha, ni buleh pakai ni, iaitu jamak sembahyang jikalau susoh sangat dan sangat masyaqqah pado ambil wuduk setiap waktu. Deh, ha, ni dio kato ado, insya-Allah. Deh. Ha, ni sahabat sayo tu Abu Hasun Al-Fatani kato, dale mazhab Syafi'i ni ado satu kaul. Mako turut kaul ni pun tak apo bagi ore hok tanyo tadi ke tente masalah, dio, apo ni, hok sayo tengok tu tak ado gapo lah. Hok tu bilo ado satu kaul mako kito ambik lah. Ha, setaro tu je lah. Muhammad Rodi Mak Min, ทำไม ustaz ไม่อ่าน ที่เราส่ง Hok mano ni? Muhammad, nanti sayo tak tengok ni deh. Hok betul mano tak nampok lagi, tak nampok lagi Muhammad. Nah, jadi tak ado, tak naik ni deh. Sayo mohon Muhammad sakni tu tulih semulo deh. Muhammad Rodi Mak Min tu, mitok tulih semulo. Nanti sayo nok try tengok jugolah. Apo ni? Nah, apo ni, bilo nanti kato sayo nok tengok semulo. Nah. Ha, sayo nok tengok semulo deh. Kalu buleh tulih semulo deh. Kerano tak ado, nanti sayo nok tengok ni ado ke dok. Ha. เรื่องละหมาดวันศุกร์ ญะมาอะห์ ตอบให้ชัดเจนหน่อย เรื่องละหมาดวันศุกร์ ญะมาอะห์ deh, ตอบให้ชัดเจนหน่อย Jadi sembahyang Jumaat ni setakat ni deh, mengikut perintah kerajaan lah dan pokok pengisytiharan จุฬาราชมนตรี. Ha, setaro tu lah. Deh, ha, dikerano masih, kerano takut wabak. Bilo takut wabak ni tu ado ulamo-ulamo fatwa, harus, deh, harus kito sakni tu, apo ni, tinggal Jumaat, tinggal jemaah di masjid. Ha, setaro tu. Jadi sebab tu ado fatwa Azhar, fatwa apo ni, Saudi, ado fatwa banyoklah ulamo-ulamo dan Ittihad Ulama Muslimin Al-Alami, sebab tu jugo Persatuan Ulama Sedunia, fatwa gitu belako. Nah, jadi dibolehkan ketiko takuk wabak atau penyakik hok rebak, iaitu serupo korona saat ni. Kerano bilo dio jakit ni jakit cepak sangak. Mako pado ketiko tu dibolehkan kito tinggal solat al-jumaah dan jemaah. Tak itulah, dan maknonyo kito nok keno tunggu lagi lah bilo kito nok, apo ni, korona ni nok habih. Deh, setaro tu lah kito ni keno tengok lah. Ha lah tu. Dan Amiruddin Nasrin, yo kato puaso enam bersamo dengan qada dapak pahalo samo. Yo, nah, bilo kito saat ni tu qada ketiko, Allah, ketiko bilo kito poso, bilo kito poso qada pado sittan min Syawal, pado 6 hari pado Syawal saat itu, mako kito dapak pahalo sittan min Syawal jugo. Nah, oh, ni tadi tu silak pehe. Sayo tak pasti Abu Hasun deh sebuk, yo kato buke semaye jamak. Buke sembahye jemaah. Deh. Buke semaye jamak. Hok mano pulok ni sayo tak pasti ni. Tadi tu dale mazhab Syafi'i ado satu kaul kato buleh jamak semaye kalu susoh sangak dan sangak masyakkah ambik wuduk setiak waktu. Apo sayo pehe tu, pehe hok tadi doh. Deh. Ha, lepah tu Abu Hasun kato buke semaye jamak. Semaye jamak mano pulok? Sayo tak pasti hok ni ni. Deh. Ha. Huda Kungka ไม่ใช่จาเมาะคะ Jamak. Oh, semaye jamak. หรือว่าละหมาดรวม 4 rakaat. Jadi, Huda kato setakat Covid ni buleh ko dok kito semaye jamak deh, semaye jamak. Nah, hok ni ni semaye jamak ni kalu ngikuk hok doh sebuk dale hadihnyo, iaitu semaye jamak kerano huje. Deh, kerano huje, ado ulamo doh, hadih riwayat Abdullah bin Abbas bahawo, nah, ketiko huje saat ni tu, mako buleh semaye jamak deh. Iaitu jamak takdim, mako hok tu tu buleh. Buleh. Adopun denge sebab wabak ni kito tak pasti. Ado ore hok fatwa di rumoh kito ni, nah, mungkin dio ado dalil tu, sayo tak tahulah. Dan mungkin ado dalil. Nah, kerano takuk wabak. Nah, takuk wabak. Ni kito tak pastilah, ado demo royak, demo kato buleh tu. Nah, mako ado dalil lah, buleh jadilah. Ha, cumo hok kito tahunyo tu, buleh jamak. Jamak saat ni tu, iaitu jamak kerano huje. Jamak takdim, iaitu jamak kerano huje, kerano takuk yo besa jemaah ke, takuk tak leh mari setaro lagi. Ha, setaro tu lah. Ha, mungkin ado kias lah, kias denge sebab jamak saat ni tu, apo ni, kerano ore tak wi semaye masjid ke, jadi mari semaye masjid satu waktu sahajo dan kalu setaro lagi tak leh mari. Doh tak leh mari kerano takuk wabak tu, buleh jadi kias kok tu. Deh. Insya-Allah lah, likulli wijhatin huwa muwalliha fastabiqul khairat. Insya-Allah, ore hok kato tu ado, ini masalah fiqah. Masalah fiqah insya-Allah lah tak ado masalah mano lah. Ha, lah tu. Adopun semaye jemaah saat ni tu, setakat ni kerano dio berhimpun. Bilo berhimpun saat ni tu meme tak buleh. Deh, kerano saat-saat la ni tu takuk bena deh kalu berhimpun saat ni, kalu ado sore tu meme keno. Dan kalu la ni lah deh, la ni tu banyok ore hok lari. Ore hok tak sekat tu deh. Tak ado hijr, nah, al-hajrus sihhi atau at-tibbi, tak ado ore กักตัวเอง. Nah, apo ni, tak ado กักตัว diri, tak ado gi duk, deh, hok ore duk kelik mari negeri luar, kelik duk kapung gapo semuo, tak tahu la ni ni. La ni tu risiko tinggi lah kito kato kalu kelik mari Malaysia, kade-kade kelik mari Indonesia, kito tak tahu demo kelik mari, demo duk senyak gitu yo. Ha, sebab tu kalu gi berhimpun gak, takuk lah. Ha, gitu. Kerano takuk saat ni lah, tidok buleh tinggal semaye jemaah saat ni. Cumo, yo ado jugolah. Ado setengoh ulamo tu kato syarat kito nok buleh tinggal saat ni tu keno adwa, wabak saat ni, iaitu penyakit saat ni tu tinggi bena. Nah, Buke waham, buke waham sakni ni, iaitu buke duk khoya sajo dok. Maknonyo, supo nge kato kalu kapung kito ni, kalu semaye Jumaat kok, ado ore-ore hok kelik luar negeri hok tok jelah. Contoh kelik Malay, kelik mano lah. Nah, takdok gi perikso, takdok gi gapo tu. Mereko ni ake tubik rama kok kapung ado ke. Mako kito keno tok leh lagi. Nah, sehinggo cerak kato mereko ni duk sapa 2 minggu contohnyo, kemudie lepah pado tu, napok kato takdok jadi pekaro contohnyo lah. Mako pado ketiko tu, nah, barulah, apo ni, kito nok keno semaye. Cumo kok la ni tu, yo kerajae ni, yo payoh, ore panggil nok payoh, nok royak atau hok ning ni, hok sejik ni buleh buat, sejik ni tok leh buat, yo payoh. Yo payoh lah tu. Deh. Yo nok pilih lah tu payoh. Deh, bilo jadi unde-unde yo keno umum gitu. Tu. Yo untuk keselamate kito lah jugo. Nana ni yo kato ละหมาดสุนัตเตาบัตทำได้เวลาไหนบ้างคะ Sunat taubat ni bilo-bilo maso, dan kito nok taubat sakni tu seteloh kito buat maksiat contohnyo, kito segero, sehinggo ulamo setengoh kato walaupun di waktu tahrim sekalipun. Yo, contohnyo lepah asa, tak apo. Kerano dikiroke dio ado sebab. Bilo sebab berlaku kito buat maksiat, mako denge segero kito taubat, kito semaye duo rakaat, kito istighfar kepado Allah. Ore panggil semaye taubah. Sunat taubah. Ha, tu. Ha, buleh kito semaye sunat taubah. Kan Nabi suruh ke? Disyariatke, ado hadis riwayat Abu Daud. Buleh buat bilo-bilo. ครูแวน yo kato สอบถามบาโบอีกคำถามค่ะ กรณีที่ร่างกายไม่สามารถยืนหรือนั่งละหมาดได้ปกติ เราสามารถใช้วิธีการนั่งละหมาดบนเก้าอี้แทนได้หรือไม่คะ Nah, buleh. Nah, bilo kito tok leh nyetok, tok leh gapo, buleh duk atah kersi, buat atah kersi tak apo. Nah, sebab apo ni, fattaqullaha mastata'tum, kito buat apo kito mampu. Dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kato, "Salli qa'iman, fa in lam tastati' fa qa'idan, fa in lam tastati' fa ala janbin." Nah, mako di atas, apo, baring, deh, telete buleh. Deh, takdok masalah gapo, apo kito mampu lah, insya-Allah. Duk atah kerusi pun tak apo. Mengikut seleso, mengikut seleso. Dio semaye ni, semaye dale nyetok silo pun buleh. Deh, bilo tok leh duk, kito semaye tawarruk, deh, kito nok duk apo ni, iftirash tok leh. Duduk bek tahiyat yang pertamo sakni ke, yang keduo sakni, kito tok leh duk lah tu. Mako kito mari duk bek semaye silo pun tak apo. Deh, takdok masalah gapo ni. Dan kalu kito sedak duk pese mano, kito buat lah tu lah. Deh, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tuhe takdok tuntut melainke ado luas. Wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj. Dan Tuhe takdok jadi sepik dale agamo. Sepatu ni kato alhamdulillah ya. Muhammad Rodi Makmin โดนปรับนะ ไหม คนที่ไปละหมาดมัสยิดวันศุกร์ และญะมาอะห์ ได้ยินว่าปรับ 40,000 เข้าเรือนจำ 2 ปี จริงไหม อุสตาซ Sayo raso takdok deh. Cumo unde-unde lah tu lah, เชิงปฏิบัติ sungguh ore panggil. Yo, เชิงปฏิบัติ sakni tu yo tok leh buat deh. Ha, yo tok leh buat. Tapi ore panggil yo jago lah deh. Setakat ni kok rumoh sayo ni supo tu hari Jumaat ni, mari duk tunggu dak pai sejik deh, mari duk tunggu dah sedadu lah, tahang lah, mace-mace, takdok gapo lah, yo pun untuk nok wi keselamate kito. Ha, jadi duk tunggu depe masjid gapo tu, sewi pun tu lah. Ha, tu. Tapi nok kato ปรับ ni เชิงปฏิบัติ sungguh nok wak payoh bagai ni jadi, ore semaye ke, ore semaye. Tapi kalu lekak, yo buleh jadi yo igak sungguh. Deh, ha, tu tok pasti lah. Cumo unde-unde lah tu. Unde-unde sakni tu lah tu. Nana ni yo kato jazakumullahu khairan นะคะ สำหรับคำตอบชัดเจนค่ะ Alhamdulillah. Nah, dan kito sambung lagi, kalu ado ore nok tanyo, silo tanyo. Cumo sayo sekare ni, sayo nok kito duk di sunat-sunat puaso lagi. Iaitu sunat kito, di antaronyo jugo sunat kito make sahur. Make as-sahur. Nah, yo bahaso Arab ni as-sahar. As-sahar ni maknonyo akhir male, hujung male. As-sahur sakni tu namo bagi make hok kito sahur lah. Kito make sahur tu seperti roti, neh, roti, lepah tu pulo, sahur. As-suhur, as-suhur sakni tu perbuate sahur, maknonyo bangun male kan. Dan disunatke bagi ore puaso sakni tu make sahur. Nah, kerano ado hadis riwayat daripado Anas radhiyallahu anhu, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, Bahawaso Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, Nabi kato, "Tasahharu," hendaklah kamu bersohor, "fa inna fis sahuri barakatan." Mako sungguhnyo pado sahur sani ado berkat. Sebab gapo berkat? Berkat ni ziyadatul khair, makno tamboh kebaike. Kerano gapo tamboh baike? Kerano pado sohor sakni tu wak wi kito gagoh. Gagoh kito poso. Bilo kito gagoh, wak wi kito cergah. Kito semaye denge sempurno, khusyuk contohnyo. Dan lembek togok sakni tu mepek. Jadi takdok kebaike sakni tak penuh. Bilo tak penuh maknonyo kure barakah, yo gitu. Sebab tu, pado sahur sakni tu ado barakah. Yang keenenyo di antaro sunat puaso ni ta'khir as-suhur. Kito sahur akhir sikit lah. Disunatkan ta'khir, kito ta'khir sikit sahur, kerano ado hadis riwayat daripado Siti Aisyah radhiyallahu anha, lamma qila laha, tatkalo ado ore kato, "Inna Abdullah bin Mas'ud." Ado ore royak dio kato Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, "Yu'ajjilul fitra," segerokan buko puaso, "wa yu'akhirus suhura," dan dio takhirkan sahur. Faqalat, mako Siti Aisyah berkato, "Hakadha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaf'al." Adolah Nabi sallallahu alaihi wasallam, lah tu lah Nabi buat, dan disunatkan takhir sahur selamo, apo ni, selamo kito ni yakin kato masih ado lagi waktu male. Bilo syok, mako keno berhenti doh lah, tak leh make. Keno berhentilah. Dan iaitulah ore panggil waktu imsak. เฟนดา kato ถ้ากินผลไม้อื่นแทนอินทผลัมได้ไหม เดือนบวช Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebutnyo iaitu, Nabi ni kana yuftiru qabla an yusalliya. Nabi sakni tu buko puaso sebelum semaye, ala rutabat, di atah tamar Mekah. Fa in lam yakun rutabat, kalu takdok, fatumairat, mako buoh tamar. Fa in lam yakun tumairat, kalu takdok buoh tamar, hasawat, minum air. Minum air dululah. Minum air. Deh. Lepah ado minum air sakni tu, bulehlah kalu nok, lepah ado minum air sakni tu, bulehlah kalu nok make buoh kayu. Tapi minum air dulu. Buko ni hok mulo-mulo sakni. Hok mulo-mulo sakni. Deh. Ha, tu Nabi suruh minum air sejuk kalu takdok. Ha, kalu takdok tu. ไข่ไก่และเป็ดมาอยู่ที่บ้านเรา แล้วไม่มีเจ้าของมาเอา เราสามารถกินได้ไหมคะ ไข่ไก่และเป็ดมาอยู่ที่บ้าน Ha, hok ni tu ore panggil laqit. Bilo laqit sakni tu nok keno tanyo, deh, nok keno tanyo gapo semuo sakni lah. Ha, bilo takdok hok ore gapo semuo sakni tu, takdok piyo ngaku sore habuk, kito buleh lah, kerano bare tu bare binaso, bare buleh make. Cumo kalu tue yang mari tanyo semulo, kito keno baya. Lagu tu lah. Ha. ฮูดาคงไข เคยเห็นบางคนเวลาละหมาดฟัรดูจะยืนละหมาด พอจะละหมาดสุนัตจะนั่งละหมาด ทำได้ไหมคะ Yo, semaye sunat sakni tu buleh kito semaye dale keadae duduk. Semaye sunat buleh kito semaye dale keadae duduk. Dan cumo pahalo dionyo, iaitu tak samo denge berdiri lah. Tak samo denge berdiri. Buleh semaye sunat duduk, takdok masalah. Buleh. Deh. Ha, lah tu, ado semaye sunat, dah, ado hadis, ado gapo, buleh semaye duduk. Jadi, demo kato, nah, kito ni disunatkan kito takhir, kito tangguh deh, apo ni, kito takhirkan make sahur, kito make sahur akhir deh. Ha, tu sunat. Sehinggo apabilo kito, apo ni, selamo mano kito yakin kato male lagi, gelak lagi, tapi bilo kito syok, mako hendaklah kito berhenti. Maso syok sakni itulah ore panggil waktul imsak. Waktul imsak, di situlah, nah, kito keno berhenti daripado make dan minum sebelum naik fajar sikit lah. Nah, kerano gapo disunatkan lah tu? Kerano ado hadis riwayat Abu Zar radhiyallahu anhu, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahawaso Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, Nabi sabdo, Nabi kato, la tazal ummati, masih, nah, umat aku sakni tu bi khairin, dengan kebaikan, ma ajjalul iftara, selamo mereko itu segerokan buko, wa akhkharus suhur, dan mereko itu takhir. Pah, dari mano ado maso imsak? Maso imsak ni ado Kerana ada hadis riwayat daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahawasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa Zaid bin Thabit, dan Zaid bin Thabit, tasahhara, bersuhur kedua, falamma faragha, maka tatkala selesai kedua, min suhurihima, daripada suhur, qama Nabiyullah, bangun Nabi, fasalla, Nabi semaye. Qulna li Anas, kami kata pada Anas, kam kana, berapakah adalah, baina faraghihima, di antara selesai Nabi dengan Zaid sakni, min suhurihima wa dukhulihima fi salah, daripada suhur kedua dan mereka itu semaye tu. Nah, masuk semaye ni tu, qala, Anas kata, qadra ma yaqra'ur rajulu, qadar seorang baca, khamsina ayah, 50 ayat. Ha, tu qadar sebelum masa subuh sakni tu. Nah, sebab tu orang ambik dalil sini ada masa imsak. Ha, lah tu ada masanya imsak. Tu kan ahli kata คนที่ดื้อดึง อย่างที่จะทำ จุมเอาะห์ ที่มัสยิดเขาเอา บทชะรีอะห์ บัญญัติข้อไหนอย่างไรครับ ทั้งๆ ที่ได้ฟัตวาจากผู้นำแล้ว Yo gini deh, kito pun nak nasihat belako lah. Puok-puok kito ni jange kasa lah deh. Bilo kito tengok ado setengoh, sebenarnyo dio terikat dengan hati. Dio terikat ibadat. Deh, kito keno pehe, dio tak biaso tinggal, tak biaso gapo. Buke masalah ดื้อดึง tu buke nah. Kito nak kato yo ดื้อดึง tu buke. Deh, sebenarnyo yo ado hati, ado hati dengan Tuhe. Nah, dan dio tak pehe, dan dio raso tak sudoh. Dan tak sudoh hak ni tu yo usaho dan nok buat lebih kure gitu. Yo duk telekak lagi yo. Kerano contohnyo lah, buke kato dio sining nah. Dan kito nok royak tu ke ahli ni, buke kato hok kito sining sahajo. Ado di negara-negara Arab, di antara ulama-ulama. Contohnyo sayo dengar Wajdi Ghanim, lepah tu syekh daripado gapo ni, Jazair. Banyoklah. Nah, banyok jugo. Yo kato tak ado muhaqqaq. Deh, maknonyo, kato nok jakik sakni tu tak ado supayo duk kapung. Ore lain tak ado masuk hujung kapung, hujung gapo ke. Jadi, hok ore ni adokoh darurah atau tidak? Dan yo kato adokoh buleh deh kito sakni tu, apo ni, kito pakai ruam deh habih borong semuo tu buleh ke dok deh. Ha, cubo kito pikir tengok. Nah, cumo unde-unde yo payoh nok tubik deh. Kito pun sebenarnyo lah, kalau lah, tapi yo tak ado roh lah, yo kalu lah, yo banyok ore ข้ออ้าง contohnyo lah deh. Supo kato, ado jugo demo kato tengok budok วัยรุ่น pade bola penoh. Rumoh sayo ni penoh pade bola. Neh, pade bola penoh bete-bete. Lepah tu pulo, tepak beripung di keda, di gapo, penoh. Lepah tu gi semaye tak leh ke mano? Yo ado jugo demo tanyo situ. Neh, sebab tak balan bang, tak ado adil. Ha, kito kok mano, jadi, lepah ado setengoh jugo demo kato, ho, dio semaye pakat mari bi, tak tahu kato hok mano nyakik. Ha, yo ado bendo. Ado bendo lah masing-masing. Cumo setakat ni, ore panggil al-hakim yarfa'ul khilaf. Hakim sakni tu, iaitu dio lah akak ke khilaf. Makno wi tak ado khilaf, mugo gak borong semuo. Cumo dale surat ni, yo adolah ore panggil supo ngan surat ประกาศ sakni lah deh. Surat ประกาศ sakni tu ado sikit lah bendo-bendo hok demo duk royak sayo deh. Jadi, ore panggil yo sepatutnyo keno ประกาศ kato งด 3 สัปดาห์, lepah tu mari extend, ore panggil, bahaso Inggeris panggil extend, maknonyo keno tamdid deh, iaitu, lepah tu waktu buat surat คำสั่ง hok lain pulo tamboh lagi, tak ado, tamboh lagi. Jadi, gi wak surat kato, จนกว่าจะกลับ neh, เหมือนปกติ tu yo jadi surat tu, jadi ore อึดอัด. Ha, jadi ore อึดอัด, ore kapung jadi อึดอัด bilo? Pakat tanyo bilo poso ni lah anu, yo jadi gitu. Sebab tu yo tak ado ore ประกาศ bab tu lebih kure yo tak ado. Meme situ kito tak pastilah. Kemungkine ado sikit lah. Neh. Ha, tu yo ore อึดอัด tu kalu yo ประกาศ kato 3 minggu sekali, 3 minggu sekali tu bek คำสั่ง, bek คำสั่ง tu raso tak ado. Apo kato ado seminggu lagi tu napok dio rabak lagi, ประกาศ lagi. Ha, lepah tu pulo sebenarnyo hak agamo ni keno cumak, yo fardu ain di atah ore tiap-tiap ore ke. Ha, tu sebab tu banyok gak ulamo, ulamo hok ไม่พอใจ tu banyok jugo gak negeri Arab, buke kato tak ado nah. Buke kato tak dok. Yo dale bandar tak dok masalah apo. Dale bandar ni yo tak dok masalah apo kerano risiko โอกาส nok gi lekak ni tinggi benar. Cumo caro ore panggil caro ajahul, apo ni, caro wiqayah lah, caro, apo ni, kito nok uka ni yo tak leh wak jugok, supo nga demo dok oyak ni. Tak apo ko kapong buleh, kapong buleh, namo kapong lain pulok buleh. Jadi gitu. Yo payoh. Dan kito tak soh tuduh lah sapo. Insya-Allah lah. Hok demo duk, buke ดื้อดึง lah, kito pakai istilah ดื้อดึง tu buke sayo lah. Yo sebenarnyo yo tak dok ดื้อ, tak dok gapo leh. Yo ado ime, ado gapo. Supo kito jugok. Kito pun ado jugok, tapi kito napak lah ni. Kito, pendapak kito saat itu, lah ni yo, lah tu yo gitu. Yo, nah, kito tak leh lah. Ado setengoh demo post kato, puok-puok nok semaye tu khawarij, lawe nga culai. Yo buke lah tu. Nah, kito jange pakai guno. Samo-samo kito ore Isle belako. Kito biake, nah, apo ni, kito cubo royak dio nga molek. Kito nok gi menghukum ke dio pulok, tak leh gitu. Nah, kito biake, apo ni, sayo sendiri, kito pun supo tu jugok. Kito hurai kito ni, pasal sayo duk royak ni, sayo tak masuk lek tu lek ni. Nah, maknonyo caro kecek, bilo kecek สาธารณะ ni, ore hok denga saat ni ตัดสิน. Yo gitu, kaedah yo doh. Kaedah yo kito nok gi บังคับ ore tak leh. Jadi maknonyo kito keno wi duo-duo. Lepah tu demo pikir ambik sendiri. Masalah hati suku, demo tahu ustaz napok cenderung kok tu, ado tu suku. Ado tu bab lain. Deh. Tapi piyo kito kecek sungguh เชิงวิชาการ yo tak leh. Sayo, deh, alhamdulillah lah kito kecek supo sayo kecek, sayo tak masuk kok tu. Lah hati sayo ado bendo. Tapi kito tak wak tubik lah. Deh. Bilo kecek สาธารณะ, gitu yo lah. Insya-Allah puok kito saat ni tu berdoa lah, insya-Allah. Semoga puok-puok kito semuo saat ni tu dapak doh ambik iktibar dan kito raso lah bilo dikembalike semaye Jumaat kali ni banyok ore nangih, nanti tengok lah. Banyok ore nangih, banyok deh. Kerano kito kini rindu deh. Sungguh pun kato semaye rumoh buleh. Tapi kito duk beso gi Jumaat. ฟันดีอาดัม yo kato พี่ชายเสียชีวิตทำอะกีกะห์ หนึ่งส่วน และเหลืออีกหนึ่งส่วนควรทำอย่างไรครับ บาโบ พี่ชายเสียชีวิตทำ gapo ni, ทำอะกีกะห์ หนึ่งส่วน และเหลืออีกหนึ่งส่วน ทำอย่างไรครับ บาโบ Nah. Jadi, kito cubo hurai sikit deh, ฟันดี deh. Sayo tak pasti maksud ฟันดี saat ni tu akikoh ke, hakikat ke, หนึ่งส่วน tu daripado gapo tu deh. Tungkat Ali deh, yo, จากผู้นำในเรื่องที่กำลังเกิดขึ้น yo, yo. Sayo sokong deh Tungkat Ali kecek, cumo kito samo sedaro kito, samo kito ore Isle deh. Kito ให้โอกาส wi dio, lepah tu kito bice, kito gapo, kito kiro tengok, ore kito mudoh yo, tak payoh deh. Ore kito buke jenih ore kerah, ore gapo sanak, buke ore degil, ore Melayu ni, ore Isle kito ni tak degil. Insya-Allah deh kito berdoa dan kito royak molek insya-Allah. Abdullah Darame kato พ่อเสียแล้วแต่ฝันว่าพ่อมาหา พ่อพยายามจะบอกอะไรเราหรือเปล่าคะ Mimpi jupo ayoh ni gining deh. Bilo ayoh mari saat ni tu buatlah, apo ni, sedakoh. Sedakoh ni Abdullah ni Darame sedakoh. Nah, sedakoh tu niat sampai pahalo kepado ayoh. Lepah tu pulo, nah, belilah gapo, kain lah. Tidak kalu Nabi gak, yo ingat Nabi, ingat Siti Khadijah, sembelih yo bagi daging. Yo gitu. Nah, jadi bilo yo mari tu makno tu, ore-ore tuo dulu, ulama-ulama tepak-tepak kito ni, iaitu ado beli kain deh, piyoh, baju, sedekoh gitulah. Biaso. Deh, kito niat sampai ke pahalo. Pahalo sampai belako tu. Ikut kito buat, kito niat sampai pahalo ore tuo sampai insya-Allah. Nah, lah tu. Baco Quran hadiah pado ayoh, baco apo ni zikir, dah ikutlah ngatik kulhu, tahlil, ikutlah, buatlah, wak make jamu ore tu molek. Niat sampai pahalo kepado ayoh, insya-Allah. Lah tu. Nana Nara Tichat ni yo kato, อีกคำถามนะคะ ถ้าเรามาประจำเดือนแล้ว เราดูว่าหมดแล้ว เราก็ทำการละหมาด แต่พอมาอีกวันมาอีกแล้ว การละหมาดของเราที่ทำไปนั้นจะเป็นบาปไหมคะ Gini, Nana, sayo nok royak, sayo dok royak sokmo bendo ni deh, iaitu haid, hukum haid. Hukum haid ni iaitu sekure-kure. Neh, haid ni sekure-kurenyo iaitu sehari semale. Sebanyok-banyoknyo ialah, sebanyok-banyok haid sakni tu 15 hari. Dale 15 hari sakni tu, neh, dale 15 hari sakni tu hok putuh-putuh semuo tu haid semuo. Haid semuo. Dale 15 hari sakni. Kalu putuh, mari sehari 2 hari putuh, mari pulok putuh, mari hari pulok. Dale 15 hari tu kiro haid. Hok kito duk semaye sakni nyo, kito semaye tu molek kerano kito ihtiyat takut putuh lasung. Tapi mari pulok. Mari pulok sakni semaye kito dale mazhab Syafi'i tak soh alih. Neh, mazhab Syafi'i tak soh. Dale mazhab Maliki, dio kato soh. Jadi kito semaye ni takdok disuruh qada mulo lagi ore hok uzur. Maknonyo, tapi kalu poso dale mazhab Syafi'i nyo, iaitu tak soh. Neh, kerano yo haid tak habih kali. Yo duk dale maso haid, lepah tu tak habih kali. Maknonyo kito keno qada lah waktu tu. Ha, mazhab Maliki kato kalu kito kering sungguh, lepah tu kito sakni tu, apo, poso, sapa male ni mari pulok. Mako hok sehari gitu tu buleh. Alah tu. Khilaf ulama. Nah, khilaf ulama, takdok gapo lah. Nah, cumo gak kito nok royaknyo, hok mari celoh-celoh tu kito semaye, dio tak doso, nok doso kerano kito tak tahu. Kito semaye tu kito ihtiyat. Ihtiyat makno kito kato kito habih yo. Jadi kito semaye lah molek. Kerano kito duk pikir kato habih, mari pulok. Mari pulok sakni tu, semaye kito tak paka tadi dale mazhab Syafi'i. Doh tak keno qada gapo. Semaye ni sebab, apo ni, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Siti Aisyah kato, "Nu'maru bi qada'i as-siyam, wa la nu'mar bi qada'i salah." Disuruh ke kito sakni tu poso, disuruh kito qada poso, tidok disuruh kito qada semaye. Ha lah tu. Muhammad Radi ในช่วงที่โรคโควิด ถึงแม้ละหมาดที่บ้าน ผลบุญเหมือนละหมาดมัสยิดไหม Jadi, kito semaye di rumoh. Nah, kito semaye di rumoh, itu adolah sunnah. Dale maso Covid ni, kito semaye rumoh sakni tu adolah sunnah. Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab Siti Aisyah radhiyallahu anha tanyo Nabi tente taun, Nabi kato, "Innahu azabun yab'athuhullah." Taun ni lah azab hok yo Tuhe hata. Nah, ala man yasha, di atah mereko hok yang Tuhe nok, nah, Tuhe nok hata gi ke dio. Sapo hok Tuhe nok wi sapa, sapa situ, keno ore tu nyo. Lepah tu pulo, wa rahmatan, apo, wa ja'alahu rahmatan lil mu'min, dan dio jadike rahmah kepado ore mukmin. Nah, tu. Dio jadike rahmah bagi ore mukmin, dan ore mukmin sakni tu, ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataballahu lah. Dan dio yakin bahawo tidok keno melainke bare hok Tuhe nok wi keno. Nah, fayamkuthu fi baladihi sabiran muhtasiban. Mako dio duk dale tepak dio sakni tu, sabiran, dio sabar, muhtasiban. Dan dio muhtasib, dio turut perintoh Allah Subhanahu Wa Taala, illa kana lahu mithlu ajri syahid. Melainke dio sakni tu, pahalo dio seperti pahalo syahid. Kerano gapo buleh pahalo syahid? Kerano dio tak tubik gi. Bilo dio tak tubik gi sakni tu, nah, wak wi ore lain, wak wi yo tak keno penyakit tu soh. Yang keduo pulo, wak wi dio sakni nyo, apo ni, kalu dio penyakit, makno kato yo sakni tu tak wi keno ore lain. Nah, sebab tu dio buleh pahalo sakni tu. Buleh pahalo. Buleh pahalo ajru syahid. Nah, mislu ajri syahid, iaitu seperti pahalo ore mati syahid. Yolah tu. Dan hari ni nyo, sayo ado dengar Syekh Ali Jumaah, ore Sampak dio, Syekh Ali Jumaah, bekah mufti Mesir. Dio kato, ado satu dulu, dan sayo pun ingat, sayo baco, Ibnu Hajar ado sebut jugo bahawo pado maso dulu tu, ketiko berlaku wabak, bilo berlaku wabak sakni tu ado rajo maso Mamalik, maso gitulah, ambik ore-ore alim sebab baco Quran di masjid gapo, ko tamboh lagi penyakit sakni. Dan Syekh Ali Jumaah kato kan, sebab hok ni tu mukhalif, sebab gapo Tuhe tak terimo? Dio duk doa duk gapo? Dak, kerano mukhalifatul sunnah, kerano itu menyalahi sunnah. Dan menyalahi sunnatul kaun atau sunnatullah. Menyalahi sunnah Tuhe, perature Tuhe, Tuhe royak siap dah, Nabi royak dah. Nah, Nabi kato, Apo ni, idza waqa'a, idza sami'tum, apabila kamu dengar, apo ni, idza sami'tum, apabila kamu dengar, bihi, dengan nyakit taun bi ardin, fala tuqdimu alaih. Mu jange gi situ. Nah, wa in waqa'a bihi wa antum biha, dan jika berlaku dah, wa in waqa'a bi ardin, kalulah berlaku di tempat tu, wa antum biha, sedang kamu di sana, fala takhruju minhu, maka jangan tubik. Ha, dah, sebab tu ia ada kelebihan lah dia situ. Sebab tu buleh pala, buleh pala insya-Allah. Pala jemaah ni lah. Pala jemaah. Nah, รายงาน คนที่ละหมาดกอฎอ แต่ไม่ได้ทำ แต่ไปทำสุนัตซุบฮ์ได้เหรอ Dalam mazhab Syafi'i ni, kalu ore ado wajib qada, keno qada. Keno qada. Dah, sebanyak dia mungkin. Sebanyak dia ingat lah. Lepas tu, dia nak sembahyang sunat katik, sembahyang sunat katik, tapi keno qada katik. Ha lah tu. Nah. Ha lah tu, keno qada katik, keno sembahyang sunat katik gitu. Muhammad Radi dia kata, kerah kepala คนพอโดนโควิดแล้วสม Dah, jange, jange dah. Muhammad Radi, kita berdoa, kita berdoa semoga selamat semua, insya-Allah. Kita jange dah, kita rasa, wak ya kena kita สะใจ ya tak turut ke. Jange, jange. Kita sama umat Islam, kita kena berdoa pakat selamat belaka. Dan kita sendiri pun, insya-Allah lah, dah kita pakat berdoa, pakat berdoa. Jange kita, apa ni, สะใจ ya. Benda-benda gini ni jange สะใจ. Dan kita berdoa Tuhan, insya-Allah. Semoga selamat. Orang hok kita kena tengok lengan dia, supaya tahu demo hok nak semaye tu kadang-kadang dia menterikat sungguh. Jangan kata demo. Jangan kata demo. Saya ni masuk apa saya dah duk tanya mula-mula baru ni puluh-puluh. Pakat boleh tanya, "Ustaz, nak Allah tak semaye Jumaat, dah nak buat lah mana, dah demo semaye Jumaat." Ha, kita pun royak gitulah. Dah. Royak gitu, demo tak boleh, tak boleh. Ha, kita tak ada ulama fatwa kata tak ada apa tinggal Jumaat kerana darurah ni. Kerana terpaksa penyakit wabak ni. Ha, lah tu. Ha, ni pulok ni dia kata ละหมาดฮาญัตทุกวันได้ไหมคะ ช่วงเวลาไหนละหมาดดีที่สุดคะ Lamak hajat, semaye hajat saat ni tu ada sebut dalam hadis, dah, ada sebut dalam hadis. Ha, kalau kita ada sesuatu, maka hendaklah semaye dua rakaat, dah, ada semaye orang panggil sunat. Nah, ada sebutlah tentang masalah semaye sunat hajat saat ni. Dah. Ha, tu. Ya ada, saya tengok lah, nah, saya tengok dalam gapo? Dalam, nah, saya ada tengok dalam fiqh Sayyid Sabiq. Nah, ada sebut. Jadi, ada setengah demo tu tak ada, terserah demo lah, tapi ada banyak, ada dalam kitab ke apa semua lah hadis. Ada sebut semaye hajat. Boleh kita semaye hari-hari tu molek. Nah, Irin, Ira. Nah, semaye hajat hari-hari tu molek. Bangun pagi, nah, semaye male moleknya. Ya sebenar semaye ni molek sekali lek male lah. Iaitu qiyamul lail, nah, tahajud gitu. Jadi agak semaye lek pagi sebelum dah kita tubik gi mano, kita semaye duha siap, semaye hajat, minta selamat kita nak tubik gi, insya-Allah. Dah. Ha, lepas tu dia baca ada doa, doa semaye hajat ni, Allah, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim. La ilaha illallah al-azimul halim. La ilaha illallah rabbul arsyil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ard wa rabbul arsyil karim. Allahumma kashifal gham farijal ham mujibal mudtarrin idza da'uk rahmanad dunya wal akhirah. Wa rahmana fi hajatina hadhihi biqadaiha wa najahiha rahmatan man siwak. Dah tengoklah kitab lah surat. Dah search lah internet berbelah lah. Insya-Allah. Ha, tu. Pagi pun molek. Ha. Tungkak, jazakallah ustaz, terima kasih, nyata benar lah. Alhamdulillah. Ha, dah, cuma gak kita kena, orang panggil kita kena hati-hatilah dah. Ha, sama-sama kita, jangan kita kasar, jangan kita kata demo dak kena gitulah, insya-Allah. Ha, semua tu ijtihadat, ijtihad. Fandi Adam ยะตะ แงะกอฮผู้ชายสองส่วน แต่เหลืออีกหนึ่งส่วน ซึ่งพี่ชายเสียชีวิต ทำไงต่อครับ Nah. Ha, Fenda tadi deh. Ya buleh, ya gini, kalu kito ngekoh lemung kito ado tujuh gie misal deh. Ha, tujuh gie ni tu, hok lebih kito make dak apo. Kito niat hok tu jelah. Anok kito duo ore, pah tu hok lebih lagi kito tak dok apo, kito ambik hok gie kito tu yo. Neh, hok segie, hok gie kito tu jadi akikohnyo, atau duo gie kalu anok jate gak, anok tino pun tak apo, kito nok sembelih duo eko pun. Niat, tak dok masaloh apo. Dan anok jate pun kalu wak segie pun soh. Buleh. Cumo lebih afdalnyo itu duo. Fahmi ni atau ฝันว่าไปเมกกะหมายถึงอะไรครับ Allah, deh, insya-Allah. Kalu ngi Mekoh tak lamo nok buleh gi, insya-Allah. Nah, Fahmi bin Lading, kalu ngiga napok doh gi Mekoh tak lamo. Sayo ni alhamdulillah lah, bilo dekak-dekak nok gi Mekoh tu mipi lalu. Tawaf lah baco-baco. Alhamdulillah lah. Nah, insya-Allah, kalu ngiga mipi gi Mekoh, insya-Allah tak lamo buleh gi Mekoh, insya-Allah. Berdoa banyok, insya-Allah. Mariah, yo kato poso qada niat แบบไหนจะได้ผลบุญของสุนัตด้วยคะ Gini, deh, Mariah, deh. Iaitu poso bilo? Poso tak keno niat tak apo. Poso qada hari Sena, buleh pahalo hari Sena. Poso qada hari Kamih, buleh pahalo hari Kamih. Neh. Poso qada hari 13, 14, 15 bule Syakbe ni. Neh, mako buleh pahalo ayyamul bid, panggil hari ceroh, hok Nabi duk istiqamah. Alah tu. Hok tu tu buleh pahalo sunat. Ha, tu. Molek bena poso, alah tu. Kalu tak niat tak apo. Kalu nok niat pun tak apo. Aku poso qada serto sunat Sena Kamih. Tak dok apo jugo. Fandi kato แงะเกาะผู้ชายสองส่วน ซึ่งพี่ชายทำแล้ว ส่วน แต่ตอนนี้พี่ชายเสียชีวิตไปแล้ว แล้วส่วนที่สองยังไม่ได้ทำ ต้องทำอย่างไร ส่วนที่ 2 hok ni tu make jadi biaso lah. Ado apo? Jadi supo daging. Deh, daging hok kito buli, hok kito ambik pakak jamu make gitu yo. Kito tak dok wak apo, tak apo. Buke kato mesti kato tujuh gie sak ni tu keno buat belako dok. Tak semesti. Kito ado tujuh gie, kito buleh duo gie, duo gie, empat gie. Tinggal tigo gie lagi, hok tu make yo. Neh, tak dok wak niat hok tu yo. Tak dok masaloh apo tu deh. Sayo tengok doh banyok doh kito tanyo ni. Surat tanyo dayo, แต่เราโพสต์แต่ดู ดูหนังฟังเพลง ช่วยอธิบายครับ Babo. Jadi, kalu kito puaso, kito buat doso-doso deh, kito tengok, kito dengar lagu, pah tu kito dengar, kito tengok goye, tengok gapo. Nah, bendo ni tu buat wi pahalo puaso sak ni tak sempurno, kurus. Dan, nah, kalu bendo tu hare, mako hare lah kito tengok sak ni. Neh, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi doh sebut dale hadis ke, apo ni, hok doh sebutnyo iaitu, "من لم يدع قول الزور والعمل به." Sapo tak tinggal kato-kato bohong dan amal dengannyo, "فليس لله حاجة," mako tak ado bagi Tuhe tu hajat, "أن يدع طعامه وشرابه." Bahawo yo tinggal minum. Jadi Tuhe tak perlu ore lah tu. Sebab tu bilo kito poso, sayo nasihat lah. Bilo kito poso sak ni TV kito dale rumoh kito keno tutup habih, anok kito tak leh tengok. Pah tu pulo kito keno jago radio-radio gapo semuo jenih lagu-lagu kito tutup. Neh, biarke poso kito sak ni tu sempurno sungguh. Ado sikik-sikik tu duk nok wak lagu mano deh sikik-sikik. Neh, cumo gak kito sak ni tu keno kace wi sebaik-baiknyo lah. Neh, ha lah tu. Zaidikin, yo kato ช่วยพูดภาษาไทยหน่อยครับ Jadi รายการ kito ni เป็นรายการภาษามาลายูนะ เป็นรายการภาษามาลายู ก็เลยนะ พูดภาษามาลายูนะ Tapi kalau ada ถ้ามีนะ masalah ที่จะถาม ถามด้วยภาษาไทย แล้วก็ขอให้ตอบเป็นภาษาไทย ก็ insya-Allah จะตอบเป็นภาษาไทยด้วยนะ Itulah Zidikin. Kerana รายการ kito รายการ Melayu dah. Muhammad Husni, alhamdulillah. Reni, Erin, yo kato ตอนเราอาเคบาเลเรา ขาดละหมาดแล้ว เราชดละหมาดว่าอย่างไรคะ เราจำไม่ได้ค่ะ Jadi gini, Erini ni, buat apo hok ingat. Kito ingat nyok no, kito buat nyok tu. Neh. Kito ingat tu kito buat. Bilo kito ingat, kito buat. Kito ingat, kito raso tak cukup lagi, semaye lagi. Tak cukup, semaye lagi. Yo gitu. Neh. Qada tu wajib qada nah. Wajib qada tak leh wak main-main. Haqqullah, hok Tuhe hok tu. Neh. Hok Tuhe dah. Tu abadan, abada ni. Assalamualaikum doktor. Waalaikumsalam. Sayo ado lagi dale 20 minit lagi lah sapa pukul 10 insya-Allah. Dan di antaronyo pulok, nah, hok tadi tu sayo duk royak, kalu ado soale gapo nok tanyo tu silo tanyo. Cumo kito nok royaknyo iaitu ado so lagi sunat الاغتسال من الحدث الأكبر. Sunat kito mandi, sunat kito maning daripado, keno jadi gelak-gelak ni. Sunat kito maning dari kerano jinabah. Bilo sore sakni tu berjunub denge suami isteri ke, sunat kito maning sakni tu, nah, disunatkan, keno jadi. Disunatkan, bateri tak gerak ke keno. Nah, disunatkan kito sakni tu, apo ni, maning jinabah sebelum fajar. Nah, disunat kito maning sebelum fajar, sebelum naik, sebelum subuh lah. Supayo kito suci, kito suci dari awal-awal poso kito. เรามัสตีต้องกุรบานให้ครบ 7 คุณไหม Abadan-abadan ni kito keno kurbe dok, tak mesti. Tak semesti. Nah. Hok lebih lagi sakni tu, kito nok wak daging, nok make, tak ado apo. Nah. Yo hok tu yo. Hok tu yo. Deh. Yo tak semestinyo. Keno jadi gelak ceroh, gelak ceroh ni deh. Kok mano? Tak apolah. Deh. Jadi, deh. Disunatkan kito sakni tu maning, nah, apo ni, sebelum daripado naik fajar lah. Kerano nok wi poso kito tu mulo dale keadae kito cuci. Nah, tapi kalu tak dok maning pun, kalu tak dok maning, mako poso sakni soh lah. Kerano jinabah sakni tu tidok belawe denge poso, tidok menafike poso. Tapi sunatnyo kito segero kepado maning, kerano ado hadis riwayat Siti Aisyah radhiyallahu anha, أن النبي صلى الله عليه وسلم, bahawaso Nabi sallallahu alaihi wasallam كان يصبح جنبا من جماع غير احتلام. Nabi tu ado satu kali Nabi berjunub dari kerano jimak lah. ثم يغتسل ويصوم. Kemudie Nabi sakni tu maning dan Nabi tu poso. Alah tu. Dan supo tu jugo disunatkan bagi ore perempuan bahawo dio sakni tu maning haid dari kerano haid sakni atau nifas sebelum fajar. Sebelum fajar pulok, nah, sebelum fajar, kalu doh suci dari male lah. Ha, doh terputuh daroh lah. Ha, lah tu. Yang kelapenyo, sunat membanyokkan amal solehah. Amale baik. Kerano poso ni ore panggil ibadat mendapingkan diri, menghampirkan diri kito kepado Allah. Sebab tu disunat tambohkan denge sedekah dan infak. Kerano Nabi sallallahu alaihi wasallam, nah, كان أجود الناس وأجود ما يكون في رمضان. Adolah Nabi tu sebaik-baik manusio, nah, dan sebaik-baik Nabi apo ni, وأجود ما يكون في رمضان. Dan Nabi sakni tu, nah, di bule Ramadan itu Nabi buat banyok sungguh, molek sungguh bule Ramadan. Dan ado hadis riwayat pado Anas radhiyallahu anhu qala, berkato, qila, dikatokan, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, فأي الصدقة أفضل؟ Manokoh sedekoh lebih afdal? قال صدقة في رمضان. Nabi kato sedekoh di bule Ramadan. Al-Faraqi Suhaimi kato ไม่นอนแน่เลย babo คืนนี้คนถามเยอะ Insya-Allah tak apo. Doh tak dok gi mano. Suhaimi tak dok gi mano, duk rumoh yo lah ni. Tak dok ngaja. Duk ngaja male-male ni, nok wak nok male kerano mugo ko tak mengaja ke, sejik-sejik berhenti bi. Nah, lepah tu hari Selaso ni ado รายการ radio tu gi jugok, Aceh gi jugok lah lek pagi. Ha lah tu. Dan disunatkan bagi seore sakni tu dio nok meluaskan, nah, di atas adik-beradik dio di bule Ramadan. Maknonyo dio sedekoh, infak kepado adik-beradik dio, warih-warih dio, khususnyo di 10 akhir lah. Dan disunatkan banyakkan baca Quran. Baca Quran di bulan Ramadan. Imam Syafi'i baca habis 60 kali bulan Ramadan. 60 kali, maknanya sehari dua kali. Nah, kerana bulan Ramadan syahrul Quran, bulan Quran. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quranu hudal linnas. Kemudian, kita tak baca Quran. Bila tak baca Quran kok, nak jadi bulan Ramadan lah, hano, kalau kira. Sebab tu bulan Ramadan, hendaklah kita saat itu banyak Quran. Bulan Ramadan, bulan Quran. Bila bulan Quran, dia gini deh. Quran ni mulia. Kitab hok yang paling mulia. Quran turun di atas Nabi, Nabi jadi manusia hok yang paling mulia. Quran turun di malam Lailatul Qadar, maka malam Lailatul Qadar jadi malam yang paling mulia. Quran turun bulan Ramadan, maka bulan Ramadan jadi bulan yang paling mulia. Quran turun atau diturunkan oleh Jibril, Jibril lah bawa Quran turunnyo, wahyu dengan Quran, maka bawa wahyu Quran, maka Jibril juga jadi sebaik-baik malaikat. Sebab tu orang juga, sekira orang tu dia, apa ni, ahlul Quran, baca Quran, maka orang tu jadi sebaik-baik orang juga. Dia jadi gitu deh. Sebab tu Quran dia besar. Kita kena baca Quran semua. Siti Sarah ni dia kata ละหมาด tahajudกับละหมาด taubatต้องละหมาดอะไรก่อน baba. Iaitu kita bangun lek malam ni gini. Cara bangun malam saat itu, iaitu kita semaye sebelum daripada semaye witir. Hendaklah kita semaye saat itu, semaye sebelum daripada kita semaye witir. Contohnya lah, kita semaye sunat taubat dulu pun tak apa. Semaye tahajud dulu pun tak apa. Tapi sebelum semaye witir. Kalau kita semaye taubat, kita bangun semaye sunat taubat dua rakaat, kita istighfar setengah jam, sejam. Lepas tu bangun semaye tahajud lapan rakaat, lepas tu semaye witir tiga rakaat, lepas tu wi salam, habis. Ada apa? Atau kita nak semaye tahajud dulu, lepas tu sudah tahajud siap lapan rakaat, atau dua rakaat atau empat rakaat, kita pun semaye sunat taubat dua rakaat. Kemudian semaye witir, tak ada apa juga. Boleh. Nah, kita semaye sebelum daripada kita semaye witir. Dan setiap kali kita bangun semaye malam, hendaklah kita bangun semaye, apa, selepas daripada kita semaye tahajud semua, kita semaye witir. Alah tu. Mukhtar Seri ni dia kata gapo ni? Kita berasa tiba-tiba kita lelah. Terpaksa kita kena guna pam gas oksigen. Boleh tak? Ha, hok ni dibolehkan. Nah, saya ada baca fatwa ulama. Nah, boleh kita sembur ubat seh. Nah, boleh tu. Kerana gapo? Dia ilatnya barang tu tak masuk dalam nu dak. Dia masuk dalam lubang nyawa. Bukan halkum. Lepas tu pula dia darurah. Dia bukan makanan. Tu ilat dia bukan makanan. Adalah ulama sebut gitu tu ada ilat lebih kurang lah. Dia bukan makanan. Ha, bukan minum, ya gitu. Nah, tu ulama nak wi adalah saya gitulah. Ulama menghukumkan boleh dah. Orang lelah saat ni sembur, ada apa? Boleh puasa. Ha, tu. Kerana kalau nak nanti hingga bila tak lelah. Lelah dia tak, dia payah hingga, dia tak tukar lu itu. Ha, sebab tu Mukhtar dibolehkan kita pakai gas oksigen. Ha, untuk kita nak wi menyawa boleh bila kita letih, waktu dibolehkan kita pakai. Banyak fatwa-fatwa ulama, Mesir lah, Saudi lah, kita rujuk tengoklah. Dibolehkan, boleh waktu. Ha, tenanglah, ada apa. Dia kata boleh kita buat ya, tak kata ya. Nah, dia kerana bukan makanan, dia kata, yang kedua pula, dia tak ada masuk dalam maidah, yang tiga pula, dia saat ni masuk dalam lubang nyawa. Nah, ha, boleh menafah. Lubang menafah tu. Nana itu ถ้าเราไม่ได้นอนเลยแล้ว จะละหมาดตะฮัจญุดเลยได้ไหมคะ Kalau kita tak tidur, orang panggil semaya qiyamul lail. Nah, Nana, kita semaya qiyamul lail. Niat aku semaya malam. Ada apa? Nah, tapi kalau kita tidur, bangun tidur panggil semaya tahajud. Kalau tak ada tidur, semaya qiyamul lail, semaya malam. Sunat kita semaya malam. Nah, alah tu. Walid Reme, อิ จะ poso เราควรกินซุฮุรก่อน หรืออาบน้ำญะนาบะฮ์ก่อน Semaya, mandi junub ni tu sebelum fajar. Tak kira makan dulu belakang tak apa. Tapi sebelum masuk waktu subuh. Ha, tu disunatkan kita makan, kita maning tu sebelum masuk waktu subuh. Itu sahaja. Sama ada lepas sohor atau belum sohor, tak kira. Cuma gak sebelum naik fajar, sebelum subuh. Sebelum masuk waktu subuh. Supaya nak wi awal-awal masa kita puasa saat itu dalam keadaan kita suci. أبدا أبدا babo. คนที่ไม่ละหมาด และลูกเขาก็ดื่มน้ำท่อม แต่เขาเป็นคนจน เราไม่ควรให้ซะกาตแก่เขา ใช่ไหม Memang ada ulama kata makruh wi kepada orang yang kita tak pasti, hok kita saat itu tahu kata dia saat ni menggunakan zakat hok kita wi saat ni tu kepada perkara yang haram. Neh, makruh kita wi kepada dia. Sebab tu lah tu. Nah, atau kalu dia buat benda haram tu, tak leh wi mula lagi kalu dia buat benda haram. Kalu tapi kita rasa dia saat ni tu peluang untuk dia guna untuk benda haram tu ada, maka makruh pada ketika tu. Situ ialah wi kepada orang fasik orang panggil. Tapi boleh tak wi? Boleh wi. Tak ada apa. Sah. Kalau kita wi zakat kepada orang fasik, boleh. Tak ada apa kerana dia mustahiqin. Dia orang berhak. Kerana dia saat itu dalam asnaf. Maka Tuhan sebut إنما الصدقات للفقراء والمساكين. Tuhan sebut dah. Ha lah tu. Ha, tu di antaranya lah. Nah. Baca Quran tu kena banyak bulan puasa dan kena banyak baca Quran dan tadarus. Kerana gapo? Kerana ada hadis riwayat daripada Abdullah bin Abbas رضي الله عنهما أن جبريل, bahawasa Jibril, كان يلقى النبي صلى الله عليه وسلم, dia berjumpa Nabi في كل سنة في رمضان حتى ينسلخ فيعرض عليه النبي القرآن. Nah, dia jumpa Nabi saat ni tu pada tiap-tiap tahun pada bulan Ramadan hingga habis Ramadan lah. Dan Nabi bentang di atasnya Quran, Nabi baca, wi Jibril dengar. Dah, alah tu. Dan disunatkan banyakkan semaya tatawwuk, semaya sunat. Dan semaya tarawih, qiyam Ramadan. Kerana gapo? Kerana ada hadis riwayat Abu Hurairah رضي الله عنه. قال, dia kata, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, يرغب, Nabi menggalakkan, في قيام رمضان, pada semaya qiyam Ramadan, iaitu semaya tarawih. من غير أن يأمرهم بعزيمة, dengan ketiadaan suruh mereka itu secara wajib. فيقول, maka Nabi kata, من قام رمضان, siapa hok yang maye bulan Ramadan, iaitu maye tarawih, إيمانا, kerana beriman pada, واحتسابا, dan kerana Allah, ikhlas, غفر له, diampunkan baginya, ما تقدم من ذنبه, barang yang telah lalu daripada dosa. Adakah boleh pakai oksigen waktu puasa? Pakai oksigen. Nah, kalaulah dia saat ni tu pakai oksigen saat ni tu, kalaulah dia saat ni tu boleh puasa lagi lah. Takut dia sapa oksigen ni biasa tak boleh puasa dah lah. Tapi dia ada setengah ulama, saya tak pasti hok oksigen ni, nanti saya nak tengok sekali lagi. Cuma kalaulah orang panggil bukhar atau orang panggil gapo, hok kita kata sembur, sembur orang lelah saat ni tu, ulama fatwa kata harus boleh hok tu. Kerana darurah dan kerana dia bukan makanan, dan kerana dia tak ada masuk dalam maidah. Ha, situ ya. Ha, hok tu tu, ulama kata boleh. Dan disunatkan bagi orang puasa saat itu iktikaf di masjid untuk tafarrugh, untuk memenuhkan masa beribadat kepada Allah, khususnya di 10 akhir lah. Ha lah tu. Mariah จะละหมาด tarawih แบบไหนคะ ถ้าสถานการณ์เป็นอยู่ตอนนี้คะ Kalu tak leh tubik sejik gak, kita semaya di rumah. Semaya di rumah, wi abe kita atau anak kita, adik-beradik kita, waris kita ke, hok duk di rumah saat ni, tepi-tepi rumah tu. Jadi tok ime, semaya 20. Lepas tu maya witir tiga rakaat. Ha, banyak tu. Kita kena buat ibadat, kena terus. Ibadat kena teruskan. Kita tak leh. Nah, nak buat berhenti setengah-setengah tak leh. Kita kena teruskan ibadat kita. Tak kira. Ha, tu. Ha, itulah. Ha, lebih kurang. Sapo ado nok tanyo soale-soale tu buleh lagi lah. Neh. Ha, insya-Allah kito ado lagi makruhat as-siyam male esok. Iaitu tente masalah makruh-makruh poso. Kalu lah ni ado lagi maso 10 minit lagi. Doh sapa pukul 10 lah, insya-Allah. Ha, kalu ado gapo saat ni tu silo buleh tulih. Neh. Ha, inilah apo yang sayo cubo tengok. Nah, iaitu kalu lah apo ni kito, neh. Dan kito berdoa lah, insya-Allah kito nok supayo puok-puok kito saat ni tu Oh, ni ado lagi dio kato babokah. Nah, ญาติหนูเขาเสียชีวิต แต่ยังไม่แน่ใจว่าเขาเป็นโควิดไหม เพราะบ้านเขามีคนที่กลับจากมาเลย์สองคน แต่ญาติที่เสีย แกเป็นโรคของแกอยู่แล้ว ผิดไหมที่หนูไม่ได้ไปบ้านเขาเลย หลังจากเขาเสีย และพรุ่งนี้เขาทำกิน 7 วัน หนูควรทำอย่างไร Ha, jadi kalaulah kito saat ni tu tak gi saat ni tu kerano takut, kerano disangko kato dio saat ni tu daripado dio saat ni tu keno penyakit Covid lah deh. Ha, mako takut jakit, takut apo tu tak apolah. Nah, yang keduonyo kito ni, kalaulah kito saat ni tu duk beraso kato adik-beradik kito ke, kito kirimlah gapo-gapo wi ke dio deh. Ha, menawak dio saat ni tu. Iaitu takziah saat ni tu deh, kirim bare, kirim gapo gi gitulah. Ha, tu caro dio lah deh, untuk kito masih ado hati deh sesamo adik-beradik kito. Jadi kalu kito tak dok gi saat ni tu, kemungkine lah dio buke penyakit ni lah, kito raso buke penyakit. Tapi ore lain itu yo borong belako. Kito tengok ore golok, ore gapo tu, reboh atah kereto, tak dok apo li, tak dok jadi perkaro li. Deh. Ha, tak dok penyakit Covid perkaro li, tapi gege beloh lah tu, keno musim dio lah ni. Lah ni tu kalu deme sikit, panah tubuh sikit, nok gi ikut Covid semato. Deh, ore ni duk rumoh lah ni, panah-panah uje, panah uje, deme buleh jadi. Ha, lah tu. Ni ore ni jadi banyok mace. Deh. Ha, nok keno, bilo, apo ni, keno tengok. Terus kalu dale 14 hari tak dok jadi gapo tu, makno tu dio tak dok penyakit apo tu. Ha, 2 minggu. Kalu adik-beradik dio pun tak dok keno, tak dok jakit apo gak. Ha, tapi kalu kito tak gi tu hukum lah mano? Oh, hukum dio tak dok apo. Mugo gak kito duk beraso kato dio saat ni tu ado keno penyakit tu. Deh. Ha, tapi adik-beradik itulah, deh. Ha, hati saat ni lah. Ha, kito tak gi tu takut demo kato gitu gini tu. Ha, itulah. Nah, sapo yang ingin nok tanyo lagi tu buleh lagi lah, ado maso 4-5 minit lagi. Bagaimano caro buat saf solah di rumoh? Ha, Imran deh. Ha, iaitu kito nok buat saf di rumoh ni, kalu kito tok laki, tok laki duk deh depe. Ha, kalu kito ngan bini, bini duk di belake lah. Deh, bini duk di belake. Deh. Ha, kalu ado, apo ni, anok jate, mako anok jate di belake, bini di belake pado anok jate lagi. Ha, gitu. Lepah tu anok tino duk kali ngan bini kito sebeloh belake nu. Ha, jadi tigo barih lah kali ngan tok ime tu. Gitulah. Pah kalu semaye bek lain, yo soh belako, tapi yo, waktu tu sunat. Sunat ke? Sunat. Ismail Cik ni, ถ้าเราละหมาดวิตรหลังละหมาดตะราเวห์แล้ว เราจะละหมาดวิตรอีกครั้งหลังละหมาดตะฮัจญุดได้ไหม Tak dok doh, deh. Tahajud tu bangun buleh, tapi witir tak dok lah. Witir tu yo sekali tu yo. Ha, kito nok gi semaye witir pulok tak dok doh. Kito semayenyo itu tahajud sajolah kito bangun malenyo. Ha, witir tak dok kito semaye siap doh. นานา yo ขอให้บาบอมีสุขภาพที่แข็งแรง และขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนความดีให้ท่านนะคะ Yo, terimo kasih, insya-Allah, berdoa, insya-Allah. Ha, ni, sayo pun cari maso tu ni pun lari deh, anok ramai, lari mari Cari tepak luwe-luwe sikik lah, bilik-bilik nok. Mari duk kok bawoh nu tak leh, budok-budok kito duk cari tepak-tepak wi buleh kecek, nok gi kok sejik tengoh male tak sedak. Sejik dale pondok ni pun. บาร์โบถามหน่อย เรารับได้ไหม เงินที่เขาแจก แต่เงินที่เขาแจกมาได้จากการเล่นการพนัน Ha, kalu kito tahu kato cerak duit tu duit judi, mako pado ketiko tu kito tak leh ambik duit tu. Neh. Ha, kalu kito tak tahu, kito seko sajo tak apo. Ha, tak tahu tu duit apo, ambik buleh, ado apo yo wi kito. Ha, lah tu. Neh. Ha, tapi kalu kito tahu cerak tak leh. Cahyo Berniago yo tu, yo, yo, terimo kasih bapo. Yo, samo-samo, insya-Allah. Ha, itulah sajo hari ni. Dan insya-Allah lagi deh, kito jupo lagi lah. Ha, tengok male esok pulok sayo duk cade nok mengaja tente masalah puaso ni lah. Lepah tu insya-Allah kito nok kecek hal zakak, hal gapo lagi lah kito tak, ha, zakak pun banyok jugok. Deh, kito nok kecek, kito kecek awal lagi. Ha, deh, kito hal zakak, hal gapo ni kito penting jugok. Barakallahu syaikhana, yo kato. Ha, Bule Selamak, yo kato, Assalamualaikum, apo khabar? Doakan semoga sihat semua. Kerana apakah dalam suasana semacam ini tidak terdengar di masjid-masjid buka bacaan Quran? Weh, ore buleh dengar atau lagu mano? Alah ni, ni demo takuk ore gi sejik deh, sebab tu demo tak dok buko tu. Ha, tu. Yo be ni keno be deh. Be tu tak leh, wajib keno be. Cumo gati denge di hayya 'alas salah al-falah tu, as-salah fi buyutikum. Setaro tu atau hok afdal dale mazhab Syafi'i dah sebutnyo itu lepah dah be semuo, kato as-salah fi buyutikum. บาร์โบ เราแน่ใจว่าในหมู่บ้านเราไม่มีคนติดเชื้อโรคโควิด เราจะทำละหมาดจุมอะห์ที่มัสยิดได้ไหม เขาจะเอาผิดไหม Hok ni ni kalu tak dok sungguh ni kito mitok hubung denge, apo ni, hubung denge อำเภอ deh, สาธารณสุข, mitok yo mari ta'qim atau yo mari sembo, mari gapo ikut lah. Nah, lah tu lah. Mitok dio, tanyo yo tengok, kecek tok mane tok nebe. Kalu dio pakak setuju kato tak apo, kito nok duk barih renge-renge. Kecek jadi molek, tok soh. Tok soh kito duk buak yo tak tahu, yo terkejuk tu jadi punuh. Jadi kito gi kecek molek tak apo. Kecek panggil tok nebe mari, tok mane, lepah tu pulok panggil apo สาธารณสุข. Kecek tu kito tak nok semaye doh ni, nok wak lah nok buleh ke dok. Ado มาตรการ, kito gi mitok dio betul-betul pun tak apo. Tidok atas surak ผู้ว่า pun tak apo. Neh, ha, buleh ke dok. Nok wak wi kito sak ni tu wi buleh. Ha, kito sak ni tu wi buleh semaye kato มาตรการ ado ke dok, tanyo yo. Kito nok wak turuk yo, contohnyo barih tu sembik, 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 sembik sore. Lepah tu pulok kito nok mari keno ado basuh tange, basuh gapo dulu. Lepah tu pulok kito nok wi ado ore tunggu, ore gapo deh. Ha, wi gi mitok dio betul-betul, mitok มาตรการ hok yo nok wak, yo nok gapo tu, kito wak wi belako, kito semaye, insya-Allah buleh. Nah. อาทิตย์หน้า เราถือศีลอด กอฎอแทนแฟนได้ไหมครับ บาร์โบ Neh. Qada ni kalu yo tak mati kito tak leh. Neh, kalu yo mati doh sak ni tu buleh. Ha, tu. Ha, neh. Ha, adopun yo tak mati lagi, wajib di atah ain ni, wajib di atah dio. Kalu yo mati tak ado qada tak apo. Ni Afizi kato yo, yo, terimo kasih babo. Deh. Haji Mai ni kato เงินดอกเบี้ยจะซื้อประตูหน้าต่างตาดีกาได้ไหม Nah, ulamo doh sebuk duit ดอกเบี้ย sak ni tu iaitu buleh kito buak bendo maslahah ammah, iaitu wak sela, hospital, buak jame, buak batah, buak gapo bagai-bagai paga, wak gapo jenih ni. Deh, jenih ni hok yo dok sebuk. Deh, pitu tadika ni tok soh ambik duit ดอกเบี้ย, keno ambik duit ore kapung. Deh, ore kapung hok ni tu keno ambik duit ดอกเบี้ย lalu. Deh, ha, kito ambik duit ore kapung lah, insya-Allah. บาดา ขอให้บาร์โบมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้อัลลอฮ์คุ้มครองนะ ขอบคุณทุกคำตอบนะ Yo, terimo kasih samo-samo. Insya-Allah male ni banyok tu sajo. Nah, semogo Allah Taala wi kepado kito kesihate dan kito dapak, apo ni, bahagio di dunio dan di akhirat, selamak pado penyakit COVID-19. Dan kito jugo selamat male dan kito samo-samo membangunkan Islam, dan kito jugo berdoa semoga bule puaso ni kito buleh semaye tarawih, kito dapat salatul Jumaah, insya-Allah di maso terdekat ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.